Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. I've been waiting for you, it's been so long. I know just what I would do when I heard your song. You filled my heart with a kiss, you gave me freedom. You know I could not resist, I needed someone. And now we're flying through the stars, I hope this night will last forever. Oh, oh, oh. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Ain't nobody, come on, loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. First you put your arms around me, then you put each arms around me, yeah. We stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. Lord, I'm feeling Moses' pressure. Your love so deep we cannot measure. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Come on, how they go? Ain't nobody, come on, loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you, loves me better than you. Grazie! Ħanarakom kulħadd ideħ il-fuq tlaqna ta' fuqdi. Can rewrite the story, yet tonight we're forever young. Yet tonight we're forever young. Through the pain and the heartaches, there's still love for everyone. Still love for everyone. Hey, would you believe if I say we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go anywhere for you. Down what you made of. There's a hero in everyone. There's a hero in everyone. Hey, would you believe if I say we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go for you. I will go anywhere for you. Yeah. I will go anywhere.
Grazzi. Il-lejla tajba lil kulħadd, inselmu lit-telespettaturi kollha ta' One u lis-semmija kollha li qed isegwu din is-serata u lilkom hawnhekk preżenti ċabċib għal dawk li qed isegwuna bħalissa u lil dawk kollha li jinsabu magħna hawnhekk ma nistax ma nibdiex din is-serata billi ma ngħidx grazzi lil Maltin u Lawċin kollha li kienu magħna f'din il-mixja f'din il-kampanja elettorali li għadha kemm għaddiet. Malta Flimkien li ser tiqpa għal qalbna għal dawn is-snin li ġej wara l-Prim Ministru tal-Maltin u Lawċin kollha Robert Abela. Illum ninsabu lejliet festa importanti għal pajjiżna 43 sena ilu bis-saħħa tal-ħidma ta' missirietna Malta kisbet il-Ħelsien. U għalhekk illum għandna ċelebrazzjoni ta' rebħa ta' poplu kif ukoll ċelebrazzjoni ta' kisba li rnexxinna flimkien niksbu għal dan il-pajjiż li tant inħobbu. U għalhekk, sinjuri, il-qofol ta' din is-serata bla dubju ta' xejn, apparti li ser ikonna t-tislima tagħna fuq il-Monument tal-Ħelsien, ser ikun id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Min-naħa tiegħi ħanħallikom flimkien ma' ħafna kantanti illi għandna llejla nawguralkom is-serata tajba. Hey! Let me see your hands! Woo! Put your hands in the air! It's a human time when things go wrong. Will it seem to linger and temptation strong? Looking better, baby, just passing through. No, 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 no. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to fly. I'm not the man they think I am at home. Oh, no, no, no. And this is what I should have said. Well, I thought about it. Cold heart, heart by you. Something's looking better, baby, just passing through. No, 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 no. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to fly. I'm not the man they think I am at home. Oh, no, no, no. And this is what I should have said. Well, I thought about it. Let me see your hands. Cold, cold heart, heart by you. Something's looking better, baby, just passing through. No, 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 no. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to fly. I'm not the man they think I am at home. Oh, no, no, no. And this is what I should have said. Brings me round, I get Well, I thought about it.
Grazzi. Il-lejla tajba li kulħadd nimmaġina li dita fuqha. U minn hawn nixtieq nismakom tkantaw miegħi. Fidla moħbija fl-iskur tal-lejl, sibi bis fiku f'dik il-weda f'għajnejk. Moħi jisqej kull xejn narak, inċmara fil-modija wartu żgħar. Kien hemm is-sejħa dik l-qabtan tixtieq, fjamma li turi triq. Ejja nisimgħakom! Sal-aħħar nifs flimkien, qalbi sal-aħħar kalb ta' żmien. Bdejna bħal bit, sibna lena u tgawdija, ġenna lina tnejn. Oh, sal-aħħar waqt ta' żmien, nisma' leku fil-bot sa' tmien. Lilek ħabbejt għal-bira u għal-dejjem, lilek u bħalek xejn. Għandi kullana ta' tifkiriet, kull xint id-dissem ninsa kull inkwiet. Il-toro tana miksija fjur, għati deku ħalli d-dinja dur. Il-kwikeb zalli jafu bl-izbaġin, ingawdu hintu jien. Ejja nisimakum flimkien, sal-aħħar nifs flimkien, qalbi sal-aħħar kalb ta' żmien. Dejna bħal bit, sibna lena u tgawdija, ġenna lina tnejn. Oh, sal-aħħar waqt ta' żmien, nisma' leku fil-bot sa' tmien. Lilek ħabbejt għal-bira u għal-dejjem, lilek u bħalek xejn. Qalbi sal-aħħar kalb ta' żmien. Bdejna bħal bit, sibna lena u tgawdija, ġenna lina tnejn. Sal-aħħar waqt ta' żmien, għaxina dejjem lilek ħabbejt, għal-bira u għal-dejjem, lilek u bħalek xejn. Sal-aħħar nifs flimkien. Grazzi. Darrejtni ħażini biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent, int lil maġġieri għajn ta' ferħ. Nħossom qribi kull ħin, nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhux imħabba li għandi għalik, għada x-xemx mhux tila tur is-seb. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja, għax lilek nara biss b'għajnejja. ċekni l-maħdija, il-qalbi teħx bl-imħabba li
Issa wedid nerġa' ntennilek lilek irrid intlaq watama għall-isbaħ ġejjin ersa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk konħobtu qod mibluħ l-imħaddam lejk bidmuħ finni kaddejt nirtod għax rajtek sejra l-bot fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk din qalbi tgħix bl-imħabba Yeah, come on now. Hey, come on, hands up, back. The club isn't that space to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and we don't stop. And you can move to start up conversation when it's just me. Trust me, I give it a chance now. Put my hands up, put a man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm thinking like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I'll make you crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Ooh, I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now the bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Ooh, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love. 1 week, let's go. We begin. We're going out on our first date. You and me, 20, so I can eat. Fill up your bag and fill up your plate. You can pour hours and hours by the sweet and the sour. How your family's doing okay now. Sit in the taxi, get in the backseat, and let the radio play. And I'm single like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like you. Come on now, follow my lead. I'll make you crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Ooh, I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now the bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby. Come on, hands in the air, come on. Come on, be my baby, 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 come on. I'm in love with the shape of you. I push and pull like a magnet do.
although my heart is falling too. I'm in love with your body. Let's stay to a compound room. Another bad she smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Hey, hey. I'm in love with your body. Yeah, yeah. For the shape of you. Yeah. Whoa. I'm in love with the shape of you. Yo, Malta! Fejna! Holy in the house! Malta Flimkien! Tlaqna! Who is it? Who is Garba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir. Għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr. Tagħmel x'għada dak li stajt għamilt illum. Erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum. Fejn hu dak iż-żmien li konna nkunu flimkien intu jien inħabtu naħarbu l-ħabbati tal-bibien min jaf kemm għajtu ma naqil ġirien żewġ liri ballun nilabu bih fejn ikun f'xi sqaq ta' raħal mhux bħallum nintaqgħu xi tlieta ta' kuljum blira kien ikollok it-tapini maljeħ taż-żarbun min hemm għad-dar qalbien bombam kartun subbonolis flimkien ma' wan it-tfal ta' mpari kulħadd jarah it-toros tas-sitta kienu jkunu baħ wara n-noli jew ħarba ġewwa l-aktar postijiet imwarba jew nilabu l-boċċi jew bil-caps inkella xi ġirja bil-BMX tfulija tal-ġen niġri lawn u lem bħal zenigata warra l-pen kemm nixtieq nagħti ġidi u nerġa' ngħix tfulidi darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel x'għada dak li stajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum ħadd minna żmien ma kien jgħod waqt li bdejna nitfarfru bil-mod fil-li niftehmu bit-telefon u fil-li tajnieħa 3310 mal-grupp ħabiba jew ħabib niltaqgħu il-belt ħdej tal-ħalib il-ġimgħa u s-sib tarana hemm żgur baxalir fil-but ħossok sinjur ix-xufir tal-linja raġel fuq l-irġiel bi 11 ċenteżmu għal paċe fil il-ħadd wara n-nofsinhar huwa fatt ġewwa l-ajruport jiltaqa' kulħadd żgħażagħ kull imkien minn Malta kollha l-aqwa li nimlew il-post b'dik il-folla imħattri bejn il-ġuventur min jabbi l-ewwel tfajla nflaxxaw nofs ad-dar għall-Umberto Smajla darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel x'għada dak li stajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum iż-żmien fuq jgħaddej u jekk saħħti tibda tħallini niftakar kemm gawdejt u għalhekk m'għandux jiddispjaċini ħajja waħda għandu ma ħlejtix opportunità ma nitlifix ma ngħix biex naħdem qatt ma nkun skjaf tax-xogħol naħdem biex ngħix irrid ingawdu wkoll bekk jien ma' ħajti għamilt kuntratt li jekk jista' jkun ingawdi mit-tnejn sal-ħadd dan huwa fatt u min jafni jista' jgħid li jien dik il-persuna li le qatt ma ngħid biex noħroġ mid-dar dejjem insib skuża tgawdija għalija ħaġa meraviljuża tinsix il-bira storja għadha misteru meta tara li x'imkien trid tgħidli li veru darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel x'għada dak li stajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel x'għada dak li stajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr. Thank you! One! Tonight I'm
gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. A superstar leading through the sky, like a tiger defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by, like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Traveling at the speed of light, I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now, I'm having such a good time, I'm having a ball. Don't stop me now, if you wanna have a good time, just give me a call. So don't stop, 'cause I'm having a good time. Don't stop me, 'cause I'm having a good time. Don't wanna stop at all. I'm a rocket ship on my way to Mars, on a collision course, I am a satellite. I'm out of control, I'm a sex machine ready to reload, like an atom bomb about to go, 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 explode. I'm burning through the sky, yeah, 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Traveling at the speed of light, I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, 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 Don't stop me, don't stop me. Ooh, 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 I like don't stop me, it. don't stop me. Have a good time, good Don't stop me, time. don't stop me. Oh! I'm burning through the sky, yeah, 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Traveling at the speed of light, I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now, I'm having such a good time, I'm having a ball. Don't stop me now, if you wanna have a good time, just give me a call. So don't stop me, 'cause I'm having a good time. Don't stop me, as I'm having a good time. Don't wanna stop at all. Na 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 na, na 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 na. Anisma, na na na. Bravi, grazie. Grazzi tassew lil Tiziana u grazzi lil kantanti kollha li qegħdin jipparteċipaw f'din is-serata sabiħa tal-lejla. Għandna numru ta' kantanti li kollha kemm huma tafuhom u ser ġibulkom ħafna nostalġija bil-mużika sabiħa li ser ikunu qegħdin joffrulna. Bla dubju ta' xejn, il-kampanja Malta Flimkien kienet kampanja rib in-nies. Minn sempliċement attivitajiet xkejkna fil-komunità fejn il-Prim Ministru ltaqa' ma' ħafna Maltin u Għawċin, għall-aħħar żewġ kunċerti Together in Concert li ser jibqgħu f'qalbna u fil-memorja tagħna għal numru ta' snin li ġejjin. Dan kollu li jagħmel il-Partit Laburista, partit li bla dubju ta' xejn huwa kbir u huwa maħbub mill-Maltin u l-Għawċin kollha. U għalhekk illum ninsabu hawnhekk sabiex inkomplu niċċelebraw din ir-rebħa ta' poplu u fl-istess ħin ukoll infakru it-43 anniversarju ta' jum il-Ħelsien. Aktar mużika waqt dan l-ispettaklu hawnhekk live mill-Birgu. Shawty, you're my angel, you my darling angel. Closer to my peeps, you are to me.
baby. Oh, oh, yeah. Oh, check it. Life is one big party when it's still young. Who's gonna have a back when it's all done? So good when you like to feel fun. Can't be a fool, son. What about the long run? Looking back, sure the ways I mentioned. Said me not giving her much attention. She was with me through my incarceration. I wanna show the nation of my appreciation. You're the my angel, you're my darling angel. So to my peeps, you are to me, baby. Shining my angel, you're my darling angel. You are my friend when I'm in need, baby. Oh, oh, yeah. Oh, you're rocking on the social betrayal. Though you never get the love in the neither. Could have lived, but I called and I prayed that I begged and I prayed that I'm machine complete that. Mama said that dynamite is the program, not the top of my around her emotion. But the feeling that I have for you is so strong. Been together so long, and this can never be wrong. You're my angel, you're my darling angel. You are my friend when I'm in need, baby. Shawty, you're my angel, you're my darling angel. Stood in my peace, you are to me, baby. Oude zira kalolit, fick il pace, fick iskit. Harmonia, bliss, bach mil, kif sabruk in mandish hin. Sisenza you say, bait yash umakuri, barik handau rambe, dilet kinde yemose. Il harash di nublar in farauta che il mus il castel tan curajus Kopnichech Flimkien ma this beat let them spin that ni per cantatar il mulle intro til Flimkien inti diamant in peace, Tatiri Seran, Big Ferran. Oh, Inti Diamant, Flov Sil Mediterran, Audesh in peace, Tatiri Seran. Big Ferran. Il-kanzunetta Inti Diamant, il-klassika kanzunetta Inti Diamant, bla dubju ta' xej ħafna tifkiriet sbieħ. Sellimna lil-lawċin kollha li naf li huma għal-qalb ħafna il-Partit Laburista. U tajjeb nfakkar ukoll lil daw kollha tiseguna bħalissa fuq One li l-aħbarijiet ser jixxandar eżattament wara li tintemm din l-attività u bekk ikollna ċans ukoll insegwu din l-attività li tant u tant qegħdin nieħdu gost insegwu hawnhekk flimkien. Għalissa nkomplu b'aktar talent u aktar mużika f'din is-serata tal-lejla. fil-ken tar-ruħ instema talbi infetħu l-luħ ta' dajsa ċkejkna fil-port kaħlan tistenna rrif
jitqawwa sħiħ biex lejn il-ħmura tax-xemx fil-bot la tħares lura tbaħħar bil-mod sa tasal ħimda fl-artat tamit fejn slim leżiż jirot l-indis l-imħabba ġdida li natik teroj f'taqbida dil-merħbanti dil-warda ħamra u nara fik tal-qalbeni il-qalb f'kull ħin li tħobbu tader li tossu tqil il-qalb li taħfer il-qalb li tnin ma di amrezha ta' snin laddew li ma li rjieħ ta' żmenijiet temmen. Tiegħi tkun bissani ejjoħ l-ommi għaj il-jim li inti tamħabti lasel li ruħi tik fl-li skit taħt ismewit inħadlek miegħi sasuħ qalbi inrod l-oggerjaj li ġej żmien ħares bajnejja fuq pommi rot il-bersa li twaħħadna fih ġej. And the voice, just the fear of time, hands, oh my beloved, wait, there's no mountain too great. Hear the words and heaven. Oh, heaven. He lives in you. He lives in me. He watches over everything we see.
Kif l-istorja ġiet magħluqa u l-istorja bjunta l-askir ħallejta ta' tarbija l-ħajja donna bdiet ser tarani għal dak li jid mal-ħura ta' kull fil-ħadu nħares fajnejk u dejja jirtadu nimxu l-madija fejn nimsew kollu ġiet ħanismakom! Senkun qed nistennik kull sekonda ndara ġurnata ndur ma' nafsi nsib ħares trid fajnejja sibt il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima ħasen semmi ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jena hej ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jena hej ħatkun taf kemm sirt naħseb passi bħatta l-ljon intlil maġir u jien il-vapur memx kien mitluf bik nalla intruf sernix għanix l-ummut mattija xnelbu il-mistija għawmim l-mħabba u batija ċans miħen bis-sillira semkun ek nistenni kull sekonda ndara ġurnata ndur ma nafsensi ħares titfajnija sift il-melodija وبتبتع بالبسيمة في الريمة حسن سميك هتكون تاب كم صرت نحسب فيك يا نانا هاي هتكون تاب كم صرت نحسب فيك يا نانا هاي هتكون تاب كم صرت نحسب فيك ومرمورة كل فلاشية عرس ليك وقت تزفى فينا أو سنكون مستنيك نحسب فيك seconda dare giornata ndur ma nafsi nsib ħares titfajnejja sibt il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima ħasen semmi ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jena hej ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jena hej ħatkun taf kemm sirt naħseb sibt il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima ħasen semmi ħatkun taf kemm sirt naħseb Grazzi, grazzi. ħanara l-bajda u l-ħamra l-fuq. Din hija l-kanzunetta tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Tola front għalix tal-Maltin zbejħalat għalaw kif dmuħek fuq il-warda lew ndemlu l-lid la tibkix titnikkiċ tibza xejn tibza xejn Isaq żmien il-fidwa li fih tal-qawwi d-rieħ jagħtik ħelsien dejjem la tibża xejn mill-flieh. Ja poplu ġwejjed ja poplu kemm se ddum maħkum. Ma sidrek sof u l-ħin tajjimek sabiex wasalna saw ħteġilna naffrontaw id-lan biex konna fejn qegħdin sewi
is-sew xkejk nart ara kif ismek xtaqu jnessu klimek ukoll sib id-dawl barri tlan tibża xejn wasal żmien lusidek li fin il-kbir divin jagħtik ħelsien dejjem la titriex mill-fliek. Ja poplu ġwejjed qum, ja poplu kemm se ddum Emozzjonijiet u memorji mill-isbaħ. Dik kienet il-bandira tal-Maltin li kienet is-silta prinċipali parti mill-musical Manuel, il-bandira tal-Maltin li kien sar fis-sena 2000 parti mill-Lieli Mediterranji fuq lirika ta' Maestro Dominic Gallia, fuq mużika ta' Maestro Dominic Gallia u lirika ta' Ray Mahoney, il-bravu Lawrence Gray, il-bandira tal-Maltin. Infakkarkom li minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser ikonna id-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Fil-waqt li aħna qegħdin nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni ukoll b'tifkira ta' 43 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien. Inkomplu ngawdu aktar mużika u talent mill-aqwa hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni. Shut it out, but I can hear what you say. Criticize, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. Bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Cut me down.
Show me now that I won't fall. I am titanium. Show me now that I won't fall. I am titanium. Show me now that I won't fall. I am immur sabiex naqla li xin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wid il-laser u jinslu f'wid il-laser f'dawk il-ġranet sbit nies għal-passiġġati jiġu għal-mistri rabba stingat biss riservat għal-isnider u il-klib tal-kaċċatur żmien il-kamin wara l-moħniet naħdem fil-skit l-aħħar bidwi f'wid il-laser u jien qalbeb u xofjuri satar minn ġol-blat jinslu f'wid il-laser jiġu nar taħt kien staġun xogħol kien wara l-front one hit miti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont jien wara l-morit naħdem fi skit
Inħobbhom! Fire Flimkien! Fire Flimkien tħares lejja mistoqsija f'għajnek sbieħ tal-marriħ iż-żmien tal-offerriħ il-ħsibiet telfu kull mistriħ Fire Flimkien ejja ħdejja ngħidlek ġrajja li tennik Ġo fik il-ġmil id-dinja tik la tħallix tnikteb u tbikik Bissem illum il-bira ħaddawma Ix il-jum wara jum Wada għasmassar għaskuġiħ tal-lum bizzejiet dak li ġej ma jafu ħadd Tini dej, għallimni nex aħjar Fire Flimkien ħares lejja Twettaqx l-elt li għamilt jien Daħli żmien li moddi kien li kien Bla tikrit isbaħu l-ġejn il-bira ħaddawma Ix il-jum wara jum Wada għatmassa għaskuġiħ tal-lum bizzejiet Dak li ġej ma jafu ħadd Tini dej għallimni nex aħjar Nex aħjar Isla illum da-żmien kien Thank you, Alma Xifja Xiraw. Thank you. Hallelujah, hallelujah. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah.
not above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who died through you. And it's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a chord and it's broken. Hallelujah. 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 Grazie. Hallelujah. Tajba dile. Grazzi li ġejtu, grazzi. Grazzi Malta Għawdex. Grazzi Robert.
Grazie ħafna. Inħobkom. Thank you so much. Sinjuri, U di Mary ċabċipa Spiteri. kbira li għedin tatu lili. Nishtiq jinaqat miħaj ma jessu Pola Bela li kiteb Tfajjel ċkejken u anke tema 79. U il-bravissimu li kiteb il-klim Raymond Mahoney. Thank you. Grazzi tassew lil-Mary Spiteri li ovvjament bix-xieraq li intemmu din il-parti mużikali bit-tema 79 li hija għal-qalb il-Maltin u l-Awċin kollha. Hekk kif ninsabu lejliet it-43 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien. Dan huwa mument tal-qofol taċ-ċelebrazzjoni tagħna wara numru ta' ġranet f'kampanj elettorali. Is-sibt li għadda il-poplu għażel futur sabiħ. Għażel li jibqa' miexi il-qudiem b'direzzjoni waħda għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. U allura għażel it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. U jiena, sinjuri, flimkien ma' nies li qegħdin hawnhekk fil-Birgu u intom mid-dar li tisseguna permezz ta' televiżjoni u intom minn postijiet differenti permezz tar-radju, mill-medja soċjali tal-Partit Laburista nagħtu merħba lil mexxej tal-Maltin u l-Awċin kollha Robert Abela. Sometimes it's hard to tell what we're really living for. Hear the voices calling out from the streets, singing, get ready for more. Singing, get ready for more. So put it up too high. We can walk together with our hands up in the sky. So put it up tonight. We can come together. We won't give up on the fight. So put it up. So put it up. Keep holding on. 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 So put it up too high. We can walk together with our hands up in the sky. So put it up tonight. We can come together. We won't give up on the fight. So put it up too high. We can walk together with our hands up in the sky. So put it up tonight. We can come together. We won't give up on the fight. So put it up. When you feel the world around you spinning. Il-merħba tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lydia Abela. But you don't ever have to hide what you really feel inside. So put it up too high. We can walk together with our hands up in the sky. So put it up tonight. Sinjuri, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lydia Abela. Grazzi. Grazzi il-Birgu. Grazzi Malta u Għawdex.
Grazzi Għawdex u Malta. Sometimes it's hard to tell what we're really living for. Hear the voices calling out from the streets, singing, get ready for more. Singing, get ready for more. So put it up too high. We can walk together with our hands up in the sky. So put it up. Ringrazzjament speċjali l-żgħażagħ kollha li kienu protagonisti ewlenin f'din il-kampanja Malta Flimkien, kampanja elettorali 2022. Sinjuri, istrinnu għad-diskors tiegħu il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awxin kollha, mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela. Grazzi li naqattu maħna l-lejla, grazzi minn qalbi. F'dan il-jum aziz għalina l-koll bħala Maltin, jum il-Ħelsien. Jum il-Ħelsien jimmarka l-moment li pajjiżna infatam mill-ħakma tal-barrani. U l-preżenza tagħna hawnhekk il-lejla hija maħsuba biex tagħti ġieħ lil dawk kollha li 20 ta' snin ilu ħadmu biex għamlu din il-kisba possibbli. Xejn ma ġib mod faċli. Uħud minnkom forsi għextu fost l-iktar momenti diffiċli. Jekk xejn, kien vjaġġ li wara kemm għal dan il-ġens xejn mhuwa impossibbli. Fil-fatt kienu bosta dak il-ġrajiet li meta maquda flimkien waslu għal dak li kien inkiseb fil-31 ta' Marzu tal-1979. Is-7 Ġunju tal-1919 kien mument sinifikattiv meta il-poplu Malti kien qam kontra l-forzi li kienu jaħkmuh. Forzi li wara pandemija u gwerra kiefra kienu ħallew il-poplu tagħna mfarrak u li kellu bżonnu kollha għajnuna. Issa min kien imexxi pajjiżna dakinhar ma kienx gvern la tal-poplu u laqqas għall-poplu. U quddiem l-effetti ta' kriżi internazzjonali fil-prezzijiet ta' dakinhar, il-gvern kolonjali għajla kien jinteressaħ minn dak li kien qed jiġi mitlub jerfa' l-ħaddiem Malti. X'kien jippurtaħ li l-qagħda tal-ħaddiem Malti diġà kienet waħda diffiċli ħafna u ma setax jerfiżjed. Kien intqal dakinhar li jekk barra minn Malta tilha l-qatt, mela allura l-Awċin u l-Maltin m'għandhomx għax igergru. Il-qatt seta' jitla' hawnhekk ukoll. U dak iż-żmien ommijietna u missirijietna kienu wieġbu li dan m'għandux ikun. U qamu biex jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom. Dak il-jiem fl-1919 waslu mbagħad bil-mod għal jum il-Ħelsien. Waslu għat-twelid tal-Partit Laburista li kien moviment li ġielet għad-dritt li kulħadd ikollu id-drittijiet kollha, inkluż id-dritt li jkun ħieles mill-oppressjoni. Is-60 sena mbagħad ta' bejn is-7 Ġunju u jum il-Ħelsien ma kienux deċenji faċli, anzi kienu fost l-aktar diffiċli. Mijiet eluf ta' persuni kellhom saħansitra jitilqu minn pajjiżhom u jsibu għejxin. Ġiet gwerra li ddamdmet pajjiż
u l-popolazzjoni tagħna. U l-Malti kien meħtieġ jaqdef għar-rasu. Iżda għalkemm pajjiż xkejken minn fost dan il-ġens feġġew mexxejja kbar. Mexxejja li ma beżgħux jiġġieldu mal-akbar forza imperjali fl-istorja tal-bniedem. Bi stili differenti vera, b'toroq differenti wkoll. Iżda m'hemmx dubju li meta nħarsu lejn il-ġrajiet il-kbar waħda dejjem bniet fuq l-oħra. Grazzi għal ħidma ta' George Borch Olivier waslet l-indipendenza. U ġensna sar nazzjon. Imbagħad kien il-perit Dominku Mintov li lil dan in-nazzjon għamlu Repubblika. U wara bena l-ekonomija tagħna mix-xejn u għamilna kapaċi infendu għar-rasna. Spiċċaw l-emigrazzjoni u l-faqar assolut. Mintov ma kellux triq faċli. Kien hemm min kompla jbeżza li pajjiżna ma setax ifendi mingħajr il-bażi militari. Il-forzi tal-passat kienu ippruvaw waqfu l-futur, ma rnexxilhomx. Fil-31 ta' Marzu tal-1979 pajjiżna inħeles mill-preżenza militari tal-barrani darba l-dejjem. Imbagħad l-eluf ta' nies qiegħda li kienu bassru qabel imkien ma deru. Il-kollass ekonomiku li kienu beżżaw lil poplu bih wisq anqas. Malta sena wara l-oħra stanijiet u sirna miraklu ekonomiku. Dħalna fl-Unjoni Ewropea llum wara 9 snin ta' tmexxija ekonomika tajba, ħadna postna mal-aktar ekonomiji li qed jikbru fl-Ewropa. Is-snin li għaddew imbagħad rawna ngħaddu minn esperjenzi simili għal dawk ta' 100 sena ilu meta bdiet it-triq lejn il-Ħelsien. Faqqet pandemija li qalbet ta' taħt fuq il-ħajja tagħna. X'kienet id-differenza dit-darba? Differenza kienet li din id-darba il-poplu Malti kellu bażi soda u rajħ fidejh. Iżda fuq kollox sab fina tmexxija li kienet miegħu u li se tibqa' miegħu. Minn flok l-għexieren ta' eluf qiegħda illum għandna l-anqas ammont ta' nies qiegħda fl-istorja ta' pajjiżna. Il-gvern qed ikun tarka għal familji u negozji b'mijiet ta' miljuni ta' euro dedikati biex l-effett tal-kriżi internazzjonali ikunu ikkontrollati. U għax ma ħallejtux il-passati beżżakom mill-futur, erġajtu tajtuna il-fiduċja tagħkom biex inkomplu nġeddu lil dan il-pajjiż. Emmintu fis-saħħa tagħkom u għażiltu lajta ta' Malta Flimkien. U l-akbar ħelsien li rrid nara llum u l-ħelsien mill-politika tal-firda, tal-mibeda u tal-konfront. Sħabi u jien nirringrazzjawkom tal-fiduċja li jurejtu fina. Grazzi! Dik il-fiduċja se nsarfuha f'aktar xogħol għalikom, iżda fuq kollox biex il-ġenerazzjonijiet futuri ikollhom futur isbaħ u biex b'dak li nagħmlu nagħtu ġieħ lil dawk li qabilna
tant ħadmu għal dan il-ġens. Għanna pjanċar imbagħad fuq ix inwettqu din il-ħidma. 1000 proposta li diġà tlaqna biex bil-ħidma tagħna nibdew nwettquhom. Illum ħabbart il-kabinett tal-gvern tagħkom, kabinett mimli talent, taħlita ta' esperjenza u dinamiżmu. Kabinett li jirrifletti wkoll it-tiġdid kontinwu li rridu nibqgħu nagħmlu, inkluż bħala partit. L-appell tiegħi lejkom jibqa' wieħed importanti ħafna. Ejja ma niqfux niġġeddu. Bħala moviment ġejna mogħtija l-aqwa mandat li qatt ingħata gvern mindu pajjiżna sar indipendenti. Huwa l-istess saħħa ta' mandat bħal dak li kien ingħata l-Perit Mintoff fl-1955 meta kien reġa' għaqqat il-Moviment Laburista Flimkien. Iżda dan ħbib tiegħi ma jfissirx li għandna nistrieħu jew naħsbu li wasalna. Iktar minn hekk pajjiżna illum għandu mhux biss kabinett iżda anke grupp parlamentari b'saħħtu u li jibqa' jissaħħaħ fil-jiem li ġejjin la darba jingħalaq għal kollox il-proċess elettorali. Daqskemm l-eżekuttiv huwa magna importanti, l-istess il-leġislattiv li rrid nibqa' narah jieħu dimensjoni iktar b'saħħitha. Fuq kollox mill-Parlament u anka mill-istrutturi tal-partit, irrid nibqa' nara partit laburista li jkun ta' skrutinju għal ħidma tal-gvern. Is-suċċess li ksibna flimkien nhar is-Sibt li għadda kien dovut għal diversi fatturi. Żgur li kien dovut ukoll għall-irwol attiv li ħal Partit Laburista. Hekk irridu nibqgħu fi żmien li ġej. Ejja nisfidaw il-ħsibijiet ta' xulxin, ejja nkunu aħna l-ewwel li naraw kif u fejn nistgħu nagħmlu aħjar. Hemm l-umiltà u diġà tkellimt magħkom dwar kif fuq din l-umiltà rridu nibnu din il-leġislatura. L-umiltà kemm hija importanti għax ikbar mill-fiduċja aktar irridu nkunu saqajna mal-art. Flimkien ma' sħabi, flimkien magħkom se nkomplu nibnu lil dan il-pajjiż. Se jkollna spazji ġodda u ħodor fil-lokalitajiet tagħna. Se nagħtu ħajja ġdida liċ-ċentru tal-ibliet u tal-irħula tagħna. Se nibnu prosperità ġdida għal pajjiżna. Hemm min qalilkom jew prova jbeżżakom li ma jistax ikun li nwettqu dak li wedna. Dejjem hekk kienu jgħidu. Dawk li kienu qabilhom kienu jgħidu li ma nistawx nibnu servizzi soċjali bnejnihom. Dawk li kienu qabilhom kienu jgħidu li ekonomija mingħajr il-militar barrani mhux se tistana. Stanejna. Dak li kienu qabilhom kienu jgħidu li bil-politika tagħna se jisplodi l-qatt u nfallu pajjiż. Illum għandna l-aktar nies jaħdmu fl-istorja ta' pajjiżna u pajjiżna għandu fost lanqas pis ta' dejn fl-Ewropa. Il-passat ma jistax jeleb lill-futur sakemm nibqgħu flimkien. Għalhekk ibqgħu miegħi kif kontu waqt il-kampanja li għadha kemm intemmet
flimkien nistaw inwettqu affarijiet kbar. Xejn ma jista' jwaqqaf lil dan il-moviment sakemm jibqa' maqut. Maqut biex ikompli jwettaq il-ħolm taż-żgħażagħ tagħna. Maqut biex ikompli jsostni lill-familji u lin-negozji tagħna. Maqut biex ikompli jagħti l-wens lill-anzjani tagħna. Ejja nżommu lill-Għawdex u Malta l-ewwel u qabel kollox. Flimkien l-aħna huwa aqwa miljien. Flimkien ibqgħu isilfu l-fiduċja tagħkom lil dan il-moviment. Ibqgħu emnu fis-saħħa tal-għaqda tagħna. Malta flimkien il-futur sabiħ, il-futur issa fidejna il-koll. Sinjuri, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Għawxin kollha, Robert Abela, nistieden mill-ewwel il-mara tal-Prim Ministru Dr. Lidja Abela sabiex tingħaqad miegħu fuq il-palka hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni. Il-Prim Ministru l-mara tiegħu Dr. Lidja Abela, Maltin u Għawxin, grazzi, grazzi minn qalbna, il-futur sabiħ, grazzi li intom parti minn dan il-Partit Laburista. Eżis telespettaturi u anka udjenza hawnhekk preżenti nixtrukom sabiex tibqgħu magħna għaliex dan huwa mument ukoll sabiex infakru l-anniversarju 43 anniversarju ta' jum il-Ħelsien billi issa nistiednu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidja Abela sabiex jixelu il-mixela tal-Ħelsien fuq il-monument tal-Ħelsien. U hawn ftit ieħor ukoll nistiednu
Grazzi Maltinu Għawċin li naqattu maħna l-lejla. Nistiden issa l-Deputat Prim Ministru l-Onorevoli Chris Fern. Nistidnu wkoll l-Deputat Mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista il-Perit Daniel Mikallef. Nistieden ukoll lill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista immexxija mill-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tarza biex jagħtu ġieħ lil Malta Ħilsa billi qiegħdu fjuri f'riġlejn il-mafkar tal-Ħelsien. Nistieden lill-membri parlamentari eletti fl-elezzjoni ġenerali tas-Sibt illi għadda. Nistieden ukoll lill-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista immexxi mill-uffiċjal għall-Kumitati is-Sur Annetto Farrugia. Nixtiequ nirringrazzjaw u nsellmu lit-telespettaturi kollha ta' One li kienu magħna matul din is-serata tal-lejla. Grazzi wkoll lis-semmija ta' One Radio 92.7. Grazzi daw kollha li segwewna permezz tal-medja soċjali fuq il-paġna uffiċjali tal-Partit Laburista. Grazzi minn qalbna tal-segwejtuna u l-kumplament tas-serata tajba lil kulħadd.